Silang. Enggak. Yes, itu tadi kerokan sama ya sedikit pijat buat ngeratain jadi fresh care-nya. Pokoknya buat kalian udah masuk dan lupa untuk kita like, comment, share, dan subscribe channel aku guys biar aku semakin semangat lagi bikin video-video selanjutnya. Maaf ya kalau lagi pelan banget soalnya lagi emang tak enak my body. Okay, see you, bye bye. Bye dulu mas. Sombong man.